Pernah nggak sih kamu bingung, kenapa kucing yang lagi nyaman bisa berbunyi prrr dengan riang? Nah, suara prrr itu namanya dengkuran. Kenaikan dan penurunan tekanan di tenggorokan kucing bikin getaran yang kita dengar sebagai dengkuran. Kucing paling sering mendengkur saat senang dan nyaman, kayak lagi dielus, tidur siang, atau berdekatan dengan pemiliknya yang disayanginya. Tapi, tahukah kamu, kucing juga bisa mendengkur saat sakit atau stres loh. Ini adalah cara mereka menenangkan diri sendiri. Fakta kerennya, getaran dari dengkuran